Afin d'être sûr de ne pas avoir inséré plusieurs fois la même donnée, Excel 2010 vous permet de gérer les doublons, donc pour, si vous le souhaitez, les supprimer. Donc je vais commencer ici par cette première colonne et ainsi donc supprimer tous les départements qui ont été insérés plusieurs fois. Donc pour ce faire, vous devez tout d'abord sélectionner une cellule de cette colonne-ci, puis vous rendre en haut dans le ruban et cliquer ici sur l'onglet Données. Une fois cet onglet ouvert, vous allez cliquer ici sur l'outil donc supprimer les doublons. Je clique donc ici sur cet outil. Donc vous avez maintenant cette fenêtre-ci qui s'ouvre avec ici donc les différentes colonnes qu'il est possible de vérifier à la recherche de doublons. Donc ici il ne s'agit pas d'un tableau, je n'ai donc qu'une seule colonne qui apparaît, il s'agit bien de la colonne département. Donc ici je vais bien faire une recherche dans cette colonne, je laisse donc bien cocher cette case là et je clique ensuite sur OK comme ceci. Et comme vous pouvez le voir, j'ai un nouveau message qui apparaît me disant qu'il y avait cette valeur en double. Donc sachez tout de même avant que cette fonctionnalité supprime automatiquement ces doublons. Donc, vous voyez par exemple, il ne me reste maintenant plus que 13 différents départements. Donc je clique ici sur OK et voyez donc maintenant dans cette colonne n'apparaît plus aucun doublon. Nous allons maintenant voir qu'il existe une autre méthode pour vous permettre juste de rechercher les doublons sans pour autant les supprimer automatiquement. Donc cette méthode, il s'agit d'une formule. Donc avant de pouvoir l'utiliser, vous devez bien faire attention à avoir trié donc vos données dans l'ordre alphabétique ou analphabétique comme vous le souhaitez. Donc je vais par exemple ici utiliser donc cette colonne-ci que je vais trier par ordre alphabétique, donc en cliquant sur ce bouton-là. Donc maintenant mes différents départements sont bien triés par ordre alphabétique. Je vais maintenant pouvoir utiliser la formule, l'insérer dans cette partie-là. Donc j'insère ici un égal et je vais utiliser la formule de condition, la formule si. Donc j'écris SI puis j'ouvre maintenant ma parenthèse. Dans un premier temps, je vais effectuer le test. Donc ici, je vais mettre si ce département est égal, donc j'insère un égal, au second département, donc celui sur la cellule en dessous, donc je clique ensuite sur la cellule en dessous. J'insère ensuite un point virgule et je vais mettre maintenant ce que je souhaite afficher, donc si ces deux départements sont égaux. Donc ici je vais tout d'abord ouvrir les guillemets avant d'insérer le commentaire, je vais mettre oui comme ceci, je ferme les guillemets, je mets un point virgule et maintenant j'ouvre de nouveau les guillemets car je dois maintenant mettre donc la valeur que je souhaite afficher. Donc si ces deux départements ne sont pas égaux, ce qui veut dire qu'il n'y a pas de doublon entre ces deux cellules. Donc ici je vais mettre bien évidemment non, je ferme les guillemets et maintenant je peux fermer la parenthèse de ma formule et appuyer sur la touche entrée de mon clavier. Donc comme vous pouvez le voir, par exemple, entre ces deux premiers départements, on m'affiche non, ce qui veut dire qu'ils ne se ressemblent pas. En effet, donc, il n'y a pas de doublon entre ces deux cellules. Je vais maintenant étendre cette formule afin de l'appliquer donc sur tous les départements présents dans ma colonne. Je sélectionne donc la cellule en question, puis je l'automatise de manière générale comme ceci, donc en cliquant ici sur le bouton, et en maintenant le clic de ma souris, je descends donc tout en bas de mon tableau comme ceci. Je lâche ensuite le clic de ma souris. Donc vous pouvez voir que dans les différents résultats, il y a ici des oui. En effet, donc, grâce à la formule, j'ai pu détecter très simplement qu'il y avait ici donc plusieurs fois le même département. Donc, par exemple ici Indre-et-Loire, ici Paris, etc. Donc il ne vous restera plus maintenant qu'à les supprimer manuellement. Voilà, vous pouvez maintenant gérer vos doublons à l'aide d'Excel 2010, soit en utilisant une méthode automatique, soit en utilisant l'une des formules proposées par ce tableur.